Kardom don atum. Pini abangke nanglitum aphan sonni alam arjansi neli nangpaklang ponpo. Nanglitum nangkelangdunle pajut ik thornot. Kechengsi ilitum chethan lonang, ilitum Karbi Anglong, ilitum ajakong lapen ilitum longle phelang ajakong Sixth Schedule helo ilitum aphan nangkerai. Lake baduta chechini. Seta labangso Sixth Schedule ajakong ilitum cheraikom thekthe mate ilitum che-en thekthe. Ilitum langdamlo pulote non tame kechi kebi atumsi ilitum Karbi Anglong ke nangchothor. Ilitum kechi kebi arideng pen ereng ahu keso mate so-arloso atum ta tame apran kedam nang lapuson tame dopiklo lapen so-arloso atum bang akhei kechi kebi aphan kedo lapuson tame dopiklo. Lasi jongsi non ateng le ilitum suli bomlang pulote ilitum Karbi Anglong along alongle ahemphu ke Himanta Biswa Sarma helo. Lapen Himanta Biswa Sarma along kachelangdun Tuliram Ronghang abangke atikidar lo. Lapen Tuliram Ronghang along kachelangdun atum an abangke alevar lo. Labangso alam ke neli le kaningje pu kali dei. Ilitum Karbi Anglong khei akesung along karjapdun thip mate kechi kebi aso atum aphan phlung nangji pu kachesong thip atum Sarsing Engleng si labangso alam ke kaningjelo, nanglitum arju ik tha. Non ateng dambomlo pulo tangte, Karbi Anglong alongle ahemphu ke Sixth Schedule ta kalilo, ilitum ta kalilo. Non ateng dambom pulo tangte, Karbi Anglong alongle ahemphu ke lake Himanta Biswa Sarma lo, lapen ilitum a-CEM abangke Himanta Biswa Sarma along sai kachoklemdun inut asordar lo. Lapen ke-ongdung dak song keja lapen ke ke-ongdung kethek kere atum abangke lake Tuliram Ronghang amuhuri lo, lapen ke-ongdung rat atum abangke dak ke alangtum alevar lo, lasonsi mandetpo, ba lasonsi manbomlo non ta. Laso apotsi ilitum a-democratic rights, ilitum a-constitutional rights, ilitum a-ownership, ihu ilitum kachi-establish nangji aphan anta pini abangke kaningje hai abang avedetlo, kamatha thek atum ta angho chinghiphetlo, kethek kere atum ta amek silok-etlo. Lasi laso system kelarji aphan ilitum kadokave thurthupak pen kachingrum kenangsotlo, pen ke pherere pin pen labangso autocratic lapen ke ilitum a-rights nangdongthip nangpangbodet, laso political system kelarji aphan ke ilitum arjapthip nangkokpo, kadokave aphan ta chetopetji aphan neli choningri pon-iklo, kardom. Nanglitum Sarsing Engleng kaningje alam ahok pusi nanglitum puji ma, mate Sarsing Engleng kaningje alam ahok kali pusi nanglitum puji, nanglitum aber comments along than pachini tha. Lapen ilitum chethan damthu lonang, ilitum West East tame ilitum Karbi Anglong ke pining abangke arve kom-o asonsi chetheklong. Non tame hidi sai chetukiji atum kasiksak do, ajak atum sok chili varlongle atum an tame dolang. Sitame Arunachal along jongsi langdamlo pulote hadak ke lang kethe hem inglumlaplo, gari motor sop inglumlaplo, hem ta tong rai rai tong plen plen detlo. Lasi nanglitum langdun ik tha, athema ilitum Karbi Anglong ke lapuson phophe pen lang, lang ik tha. আল্লাহ, আল্লাহ, কি করছো? আল্লাহ, আল্লাহ, কি করছো এটা? Kelang pajudun. तो वो लोगों का पता नहीं चलेगा, गाड़ी चलेगा। उस तरफ जाइए, इस तरफ, उस तरफ मत जाइए, इस तरफ को जाइए। बस। किसी को मिलो नहीं, जाओ लेके। NEEPCO 43 पूरा खत्म, देखो, पूरा कॉलोनी पानी ऐसे आके। ये देखो, गाड़ी को भी ऐसे कर दिया पूरा। ये अंदर में 10-15 तो क्वार्टर था, पूरा खत्म। अंदर में आदमी था ना नहीं है, मालूम नहीं है। अभी 6 बजे से शुरू हुआ है पानी आना। देखो, पूरा क्वार्टर खत्म। ये देखो, ये पूरा क्वार्टर है। ये देखो, पूरा अंदर में 10-15 तो क्वार्टर पूरा खत्म कर दिया। गाड़ी को भी देखो, गाड़ी भी पूरा डैमेज हो गया। वो देखो, कैसे आया है पानी। वो पूरा खत्म। गाड़ी भी कितना गाड़ी ले गया, पूरा गाड़ी ले गया। ओए, केला खत्म, ऊपर का पानी आहिले। कहाँ से पानी आ रहा है? ऊपर से भी आ गया। ऊपर से भी आ गया पानी। अभी क्या होगा? अब क्या बना, बहुत पानी आ गया।